saa sya vilingi wa maũvoo. Nĩw'o nĩ saa sya vilingi wa maũvoo, mwenda mũsyaĩĩsya, ĩndĩ nĩtũkwĩtya ũekeo nũndũ wa kũselesya vilingi wa maũvoo mwendonĩ wa saa 7 vanini. Karibu, nĩtawa Stephen Mwema, nĩna maũndũ me kĩvathũkany'o ngũkũelesya mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ. Na ĩndĩ twambĩĩsye, kanisa ũtongoew'e nĩ Archbishop Raphael Nzuki Kĩtũva wa kanisa wa Good News Church of Africa, GNCA, nĩwakũlya Mũsumbĩ Doctor William Ruto kũlikĩlĩĩla kwa mĩtũkĩ na kũola thooa wa mauta, maikany'a kana mathooa aa maendee na kwĩkala me ĩũlũ, Akenya nĩmeũkũnĩka mũno kumana na ngalama yĩ ĩũlũ ya mĩkalĩle. Kĩtũva easya nĩ kĩndũ kya kũseng'ya kwona nthĩ imwe syĩ mũtũi ta Burundi syĩthoosya mauta kwa vei mũnini, o na kwĩthĩwa mauta moo mesĩlaa vaa Kenya. Dan. Matongoew'e nĩ Archbishop Raphael Nzuki Kĩtũva wa kanisa wa Good News Church of Africa vaa nthĩ ya Kenya, nĩwaelesya kana Mũsumbĩ Doctor William Ruto nĩwaĩlĩte kwĩsya ngalama ya mĩkalĩle na kũtheesya thooa wa mauta ũla wambatie kwa kĩlungu kĩnene. Kwa hivyo tungeuliza serikali ambayo inaongozwa na William Samoei Ruto waangazie hilo jambo. Hii mafuta tunasikia nchi kama Burundi, na nina watu kutoka Burundi hata kwa boma yangu ambao wananifanyia kazi. Tunapiga simu huko, tunaambiwa bei ya mafuta huko iko chini, na mafuta ya Burundi inapitia hapa Kenya. Kwa nini sasa bei ya huko ni afadhali kushinda ile ya hapa Kenya? Kwa hivyo serikali ya Jamhuri ya Kenya, mwangazie hayo mambo. Na ile nyingine tunaogopa na tunakataa kabisa ni extra taxation. Kila kitu kodi imeongezwa. Kila kitu, hatuwezi endelea, hatuwezi sukuma. Hata kanisa utasikia mchungaji ameshindwa na kupeleka watoto shule sababu ya hii heavy taxation. Wa ĩvindanĩ yu nĩwaendeea na ũkũlya atongoi ala meũtwaĩĩsya ũteti maendee na ũtwaĩĩsya ũteti wĩ na ũima, ndaweta etha nĩ kwĩsa ĩtha mũvĩtũkano wa kĩũteti na kũvalaany'a mũuo ene nthĩ ma ũkwati mũnini nĩmo mekũũmĩa kwa kĩlungu kĩnene. Ile tumeona malumbano, mapigano, watu wakitusi wale wengine, wengine wakidharau wale wengine, wale wako serikalini na wale wako kwa upinzani. Hiyo kama kanisa tumekataa kabisa kabisa. Huo sio mwelekeo ambao Mungu anaweza kukubali. Kwa hivyo hiyo tabia ikome na ikome kabisa. Vile vile ningemuuliza Rais wa Jamhuri ya Kenya, William Samoei Ruto, ajaribu kuunganisha nchi. Wakati haujafika wa kupiga kura, ni mwaka ujao. Kwa hivyo kabla hatujafika huko, ajaribu kuunganisha wananchi. Mimi kama kiongozi husikia nimetusiwa, lakini silalamiki, maana kiongozi atadharauliwa, atapatiwa matusi. Na kitu kimoja kinaonyesha ni kiongozi ni kuvumilia. Ikiwa huwezi vumilia, we si kiongozi. Maana hata Yesu alitukanwa. Yesu aliambiwa mambo machafu. Kwa hivyo, mimi kama kiongozi, mi hata siulizi mumesema nini, ama wamesema nini, ama wanakataa nini. Mi ninaongea ile Mungu amesema, alafu tunasonga. Wa ĩvindanĩ yu, ndaneenaa kĩsionĩ kya Mwala nthĩnĩ wa ũmbano ũla waete vamwe atongoi ma ndĩni na ene nthĩ, nĩwaelesya kana nĩwaendeea na ũthingĩlĩla vata wa mũuo na ũteti wĩ na ũima. Hii kitu one term, two term, si ya wachungaji. Hiyo ni ya wale watu wengine. Kwa hivyo wakati mnasikia one term, two term, hiyo si yetu wachungaji. Kwa hivyo hiyo ikome kabisa, kabisa, kabisa. Mambo ya kuchagua ni nani atafanya nini, labda ni ya Mungu. Watu hatuwezi, hata nani hawezi. Kwa hivyo mambo ya two term, one term, hiyo sio ya kanisa. Na, lakini tukitoka pale nje, wanawake mnaweza sema one term. Lakini viongozi wa kanisa, yule anakola kama mimi, hiyo tusithubutu, tusijaribu kabisa. Daniel Mwongela, Mũtũngwa TV, kuma vaa Mwala, kauntinĩ ya Masakũ. Ngwatanĩo ya mabishop ma kanisa wa Katoleki, KCCB, nĩyaendeea kũtũla mũtĩ silikalĩ ya President William Ruto ĩũlũ wa ũvalũku sektanĩ syĩ kĩvathũkany'o, yĩvo ya ũiiti na kĩsomo, na o ĩngĩ wongeleku wa ũneeni wa naĩ katĩ wa atongoi. Nthĩnĩ wa ũtũmani ũũ, mabishop aa nĩmakany'a ĩũlũ wa ũthũkũmi mũthũku walany'onĩ wa ũiiti wa SHA, o vamwe na wonzu walany'onĩ wa kĩsomo wa CBE. Mũlei Mũlinge nũkũtũelesya. Ngwatanĩo ya mabishop ma makanisa ma Catholic maineena kya mbee nĩmakosa ũtũmĩi wa mbũlĩlĩ kũkũnanĩ ũteti vaa nthĩ ya Kenya. Kuma yũkĩlya makũlyo nĩkĩ mũvĩa wa ũsesei ũtaesa kũvyaĩtheka mũtuo ũũ. The proliferation of the culture of goons used to intimidate, bring disruptions in meetings, and even kill, can only thrive if it is sponsored and protected by powerful individuals. These goons work for their paymasters, who can easily be identified by our criminal investigators. Moreover, it is happening in the sight of those in charge of security in our country and even our law enforcers. Mabishop aa angĩ maikosoa silikalĩ ya President William Ruto kwa kĩla mawetete ũvalũkĩte kũthĩnĩkĩa mũvĩa wa ũiiti kwĩsĩla kĩnandũnĩ kya SHA kĩla kĩthĩĩtwe na maweku. The SHA scheme is meant to work seamlessly for all players so that patient care is assured. However, this is not the case. The overall performance remains poor. The parliamentary report on SHA by the Departmental Health Committee makes it clear that the scheme has serious shortcomings. The role of Digital Health Authority, DHA, in the SHA processes concerning the rejected and returned claims also needs to be clarified. We believe it is within the power of the government to look into this problem and provide a long-lasting solution, as this situation undermines the protection of human life and dignity. We should not continue going in circles at the expense of human life in need of medical care. Mũvĩa wa kĩsomo kwĩsĩla mũtalatala mweũ wa kĩsomo wa CBE naw'o ũkosolewa kwa kũweta kana kwĩthwa ũtasingatĩtwe ũndũ vaĩlĩte nĩ silikalĩ. CBE was introduced on the justification that it would prioritize practical skills, creativity, and critical thinking. As we have come to know it, CBE is capital intensive. It requires more teachers, equipment, and financing. We implore the Ministry of Education to urgently constitute a multi-sectoral team to study, properly evaluate, and design in all understandable and overt manner how the CBE system can properly operate. Nĩ livoti ya Mũtongoi TV, nyie nĩtawa Mũlei Mũlinge. Tũsonga na mbee, Mũsumbĩ Doctor William Ruto nĩweekĩa saii na kũtw'ĩkĩthya mwĩao mũtalatala wa maũndũ ma koti mautanĩ, Value Added Tax Amendment Bill of 2026, mũtalatala ũla ũtetheesya mauta kwĩthĩwa mena thooa ũtonya kũvikĩka kwa mwene nthĩ, vala koti wa mauta ũtheetw'e kuma kĩlungu kya 16 ĩũlũ wa ĩana kũvika kĩlungu kya 8 ĩũlũ wa ĩana, kwĩanana na mũnini wa mũnene wa ũthũkũmi ovisinĩ wa Mũsumbĩ Josephat Koli Nanok. Silikalĩ yosete ĩtambya yĩĩ kũtetheesya mwene nthĩ ndakakũnĩke mũno kumana na kaũ ũla ũendee ũkũsĩĩwa nthĩ sya Middle East na kwambatya thooa wa mauta. In the Middle East, no nation has been spared. The tremors of this conflict have traveled far beyond its theater, unsettling economies, creating tensions between heads of state and the moral voices of religious leadership, straining families and societies, and reshaping the global order. The bill responds directly to these challenges by reducing the value added tax on petroleum products by 50%. This singular intervention is expected to return over Kenya shillings 13 billion in monthly foregone revenue to the economy, thereby easing the cost of living for citizens and supporting businesses. Your Excellency, with the National Assembly having expeditiously discharged its lawmaking mandate in a historic one day, Your Excellency, as the head of state and government, is most graciously petitioned to exercise your presidential prerogative as vested in you by Article 115 of the Constitution to assent to the Value Added Tax Amendment Bill. This bill, Your Excellency, was introduced in the House by the Deputy Leader of the Majority Party, the distinguished member for Kilifi North, on behalf of the majority party. Your Excellency, this bill follows a dispatch that came from the National Treasury dated 10th of April, which advised that His Excellency the President request the National Assembly to amend Cap 476, that the VAT Act, so as to cushion Kenyans from the possible effect of the rising in petroleum products, Your Excellency, rising costs of petroleum and petroleum products, Your Excellency. The bill was introduced and passed in a record time yesterday on 16th, Your Excellency, in all stages, first reading, second reading, committee of the whole House, and third reading. In a nutshell, Your Excellency, this bill amends Section 6 of the VAT Act. Currently, Section 6 of the VAT Act permits the Cabinet Secretary for the National Treasury to vary VAT by a percentage not higher than 25%. That's the standard VAT, which is currently set by law at 16%. But conscious that the 25% may not be able to cushion Kenyans appropriately, the National Assembly responded to your request last evening and amended the VAT Act to provide that the VAT rate applicable to the petroleum and petroleum products for a period of 90 days shall be at 8%. This morning, I thank you, Your Excellency. Na nĩ mũsyaĩĩsya maũvoo asu matũnenga mwanya twambe ũsemba ũthyũmũonĩ mũkuvĩ, nĩtũkĩte ĩngĩ na maũvoo mbeange. Sukulu wa Uwezo College nĩ beyond training, yaani nĩ mbee wa kĩsomo kya mavuku. Alimũ maitũ nĩ ataalamu ma kũea syana na kũsyũĩvya ũndũ wa kwĩtha matonya kũandĩkĩka kana kwĩyĩandĩka mo mbene ĩtina wa kũmina masomo. Twĩna kĩsomo kya matukũ aa kya distance learning, yaani mwana akasoma e vaasa, na kĩla kĩngĩ kya face to face, kana mwana akasomea sukulu. Uwezo College twĩthaa na kosi ila mwana ũtakosa wĩa ta fashion design and garment making, ICT and secretarial studies, business and business management, accounting, social work and community development, building technology, electrical engineering, hairdressing and beauty therapy, catering and hospitality, languages ta French, German, Kamba culture na Kikuyu culture. Uwezo College twĩanenge mavalũa nĩ mĩvĩa ya kĩsomo vaa Kenya ta TVETA, NITA, NEC, ICM, KASNEB na TVET CDAC. Ĩkwatĩe ĩvuso oyu kwa kũkũna simũ nambanĩ ĩno, 0724 390 322, kana wĩyĩte maovisinĩ maitũ ala me KIE Building, Masaku, vaa Industrial Area, kana ũke maovisinĩ maitũ ala mekũng'ethanĩsya na Machakos Golf Club. Lika mũtandaonĩ witũ ũla nĩ www.uwezocollege.ac.ke. Intake ya mwaka wa 2026 nĩyĩendeeye. Uwezo College, beyond training. Kĩtumi kĩla andũ aingĩ matavoaa nũndũ maitawaa mawonany'o na kyalya kya ũwau mateũkiita umo waw'o. Yu ndũkathĩnĩke ĩngĩ nongi. Nature Vital Wellness Center nĩtũkie kũũtetheesya kũkwata ũvosyo. Ekali ma Mwingi na mawĩthyũlũlũko, Wakatatũ wa matukũ 15 mwei ũũ, tũmwetee ũiiti witũ vaa Jamli's Hotel. Wakana wa matukũ 16, tũkeethĩa Kitui Town, Parkside Villa, na Wathanthatũ wa matukũ 18, tũkeethĩwa Mũtomo Cottage Hotel. Ekali ma Ĩkũtha, twĩkomana wa kwambĩlĩlya wa matukũ 20, o vaa Seasons Villa Hotel. Wa kelĩ wa matukũ 21, twĩkomana Nunguni, vaa Ũlĩlĩnzi Petrol Station, na Wakatatũ wa matukũ 22, tũkeethĩwa Salama Countryside Hotel, na Wakana wa matukũ 23, twĩkomanĩa Kĩkĩma Principal Guest House. No ũthokee kĩliniki kitũ kĩla kĩ vakuvĩ naku, Machakos, twĩ vaa Asante House, first floor, Mombasa Road. Twĩ Connection Plaza, first floor, Hotel Connection, Mlolongo. Tala Town. Twĩ vaa Kiambaa Road, opposite ABC Church, vakuvĩ na kambuni wa matangi. Matuu Town, twĩ MB Plaza, second floor, Cooperative Bank. Wote Town, twĩ vaa Rubis Petrol Station, na Emali Town, twĩ vaa Equity Bank. Tũkũnĩe simũ oyu kwĩsĩla 0722 533 833 kana 0757 590 590. Nature Vital Wellness Center, your home of total wellness. KIPPS Technical College nĩkyo kĩmanyĩsyo kĩla kĩnene vyũ kwĩkĩthya mĩtiani ya KNEC, na tĩanenge mavalũa nĩ mũvĩa wa kĩsomo vaa Kenya kwĩsĩla TVETA, NITA na KASNEB. Wosani wa mwei wa kana nĩũendee oyu, na twĩna courses sya certificate na diploma kũũnenga ũĩkĩĩthyo wa kũtw'ĩka mũtaalamu nthĩnĩ wa courses ta journalism, ICT, health sciences, business studies, engineering, foreign languages, hospitality and tourism, fashion and design. Kwa amanyĩw'a ala mekwĩka courses sya KASNEB ta CPA, ATD na CAMS, mena ũĩkĩĩthyo wa kũĩvĩwa kĩmanza kya fees nĩ KASNEB. Ũka imanyĩsyonĩ sitũ vaa mũsyĩnĩ wa Ilovi, KPCU campus vaa Haile Selassie Avenue, Kasarani campus ĩla yĩkũthengeanĩa na Power Star Supermarket lelũnĩ wa kuma Kasarani kũthi Mwiki, Philadelphia campus ĩla yĩkũng'ethanĩsya na Afya Center vaa Tom Mboya Street, KTDA campus yĩ vaa KTDA Farmers Building ngolovanĩ ya kelĩ na ngolovanĩ ya kenda. Kĩmanyĩsyo kĩnene kya KIPPS Technical College, yaani main campus, yĩ vaa Donholm, Savannah Road. Na mũmanyĩw'a ti lasima ũsomee sukulunĩ, no ũsome wĩ vaasa etha nũkwatene, ũkeka ĩla yĩtawa distance learning, na ũisomea sukulunĩ sitũ. Twĩna nyũmba sya ũkoma ila syĩtawa hostels. Neena na KIPPS College kwĩsĩla 0111660941 kwa maũvoo mbeange. Thoka website-inĩ yitũ ĩla nĩ www.kipps.ac.ke. KIPPS Technical College, your sure path to success. Mũsyaĩĩsya, twasyokethya nduthi nĩsyakũsĩ kana nikũsĩĩwe maovisinĩ ma kyama kya UDA mũsyĩnĩ wa Kitui, ĩtina wa mũika ala meĩ na ũthatu kũvithũkĩa maovisi asu na kumaalya kya vinya amemba ma UDA kuma Kitui Rural ala mekwĩyũmbanĩsya kũneena na andĩki ma maũvoo ĩũlũ wa ngusanĩsyo sya ũtongoi. Amũika aa nĩmaweta kana mayĩsa kwĩtĩkĩla ngusanĩsyo sya kĩ-nthĩnĩ kyamanĩ kĩĩ kĩtongoew'e nĩ President William Ruto, vala amemba asu malasimĩka kũneenea na andĩki ma maũvoo ũtee wa lelũ vaasa na mũsyĩ wa Kitui. Onesmus. Mũkutano wa amemba ma kyama kya UDA kuma Kitui Rural na ala makwendaa kũneena na andĩki ma maũvoo kũkony'a ũtongoi wa kyama kĩu kuma ku Kitui Rural na ũla wĩvanĩtwe kwĩkĩka ovisinĩ wa kyama kya UDA mũsyĩnĩ wa Kitui, no kana kumaalũkya monyungunyĩsyo moo kũkony'a ũtongoi wa kyama kĩu ku Kitui Rural, ala maweta kana ũtongoi woo wĩthĩĩtwe wĩ mũthũku, kũlea kũmakony'a maũndũnĩ ma kyama na kũlea kwĩthĩa na umĩlu, nĩmo maalũkywa kya vinya nĩ amũika ala me na ũthatu. Amemba aa meteelete kumya ũneeni woo nthĩnĩ wa ovisi ũũ, amũika aa nĩmo mamathokea na kũmakuthũla kya vinya ovisinĩ ũũ. Amemba aa meiwete ũtongoi woo kũya Kitui Rural wĩthĩĩtwe ũte na umĩlu mũvaka kũkony'a ũnyuvani ũla ũkĩte wa kyama kya UDA, vala menda ũtongoi wa kyama kĩĩ kya UDA ũkamba ũlikĩlĩle katĩ no kana kwĩkĩĩthya nĩmawakilishwa kyamanĩ nesa. Leo tulikuwa na mkutano pale kwa ofisi yetu ya Kitui County ile ya UDA, kwa sababu ndio ofisi ambayo tuko nayo katika Kitui County. Hatuna ofisi katika mashinani kama Kitui Rural. Na jana nilipigia admin wa ofisi ya UDA katika Kitui County, nikamjulisha ya kwamba tuko na jambo tunataka kuongea kama wanachama wa UDA, kwa sababu tunajua tunaelekea wakati wa grassroots elections za chama, lakini tunataka kuuliza katika chama yetu ya UDA, tunataka kusema Kitui Rural hakuna uwazi wa ile mipango ya mambo ya grassroots. Kuna watu wanatoka hapa wakijiita viongozi, wanaenda pale State House, wanapatiwa mipango ya kuja kuendeleza mambo ya chama katika Kitui Rural, lakini wakikuja wanaenda Kamukunji yao, wanafanya kama ni mipango yao peke yao. Ona wĩ o vo, matanamba kũneena na andĩki ma maũvoo nĩw'o amũika aa mamavithũkĩa. Vaa maũndũ monthe mayaalyũka na kwĩthĩa mũgũũ nĩ ponye, ivĩla syĩkongethw'a ngũtanĩ, visa wa portrait wa mũtũtia Raila Odinga ũla wĩthĩĩtwe ovisinĩ ũũ kuma kũtiwa nĩ thayũ kwake ũyĩkw'a ĩtheka. Amũika na ala mena ũthatu mwingĩ ĩtina wa kũkuthũla amemba asu ma kyama kya UDA kuma Kitui Rural nthĩnĩ wa ovisi ũũ, nĩmaweta kana mayĩtĩkĩla mũndũ o na ũmwe ete ithokoo katĩ wa atongoi ma kyama kya UDA Kitui. Tunataka kusema hivi. Saa hii Kitui hatutaki vita ya watu wenye wako kwa UDA. Tunasema hivi, ya kwamba Kitui West tuko na Muasya. Pale Kitui East tuko na Nimrod. Pale Kitui South tuko na Kaki. Mahali kunaitwa Kitui Rural tuko na Mheshimiwa Mbaki. Tunasema hivi, watu wa Kitui tunatafuta kura za Ruto ndio aingie tena mara ya pili. Amemba ma kyama kĩĩ kya UDA kuma Kitui Rural mesa kũneena na andĩki ma maũvoo ũtee wa lelũ nza wa mũsyĩ wa Kitui vala maumanĩa kĩko kĩu. Lakini tumeshangaa kuletewa goons za Kitui Central pale kwa ofisi, wakatufukuza kwa ofisi, wakavujavuja madirisha. Tunataka kuuliza, na tukaambiwa hapa si kwetu. Tunataka kuuliza Bwana Kawaya, hii ofisi ya UDA ya Kitui County ni ofisi yetu katika eight constituencies. Sasa tunataka tujue, kama tunafukuzwa kwa ofisi, mnatuambia aje? Tunataka kusema kuna shida iko Kitui County, upande wa viongozi wale tuko nao, hatuwezi kubali tunasukuma na watu wanatuambia hapa si kwetu na wanatufukuza. Sisi wote ni watu wa Kitui County, sisi wote ni watu wa Kenya, na sisi wote ni watu wa UDA. Na vandũ vu nĩvoka kaũ, na twalũngwa na syoo syowawa, na visa ya mũnene witũ Raila mbaka yowawa. Nĩtetwe vu mĩkola, na yeetwe no andũ ma UDA. Kwoou nĩtũkũkũlya Kawaya, tafadhali, vatonyeka twĩw'ĩe tei andũ ma Kitui Rural na Kitui kyonthe, ĩtha twĩamba ũvika kwondũ wa thĩna andũ ala ũũtũma, na ala ũũmatũma masya andũ nĩmekwoo, methi andũ 13, methi andũ 12. Nĩthyĩ twĩtw'a ta twathĩnĩkĩe kyama ku mũno. Nĩ livoti ya Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV, nĩtwa Onesmus Kyalo. Na nĩtũiminũkĩlĩĩlya amwe ma ene nthĩ kĩsionĩ kya Mũmbũnĩ, kauntinĩ ya Masakũ, nĩmaleana vanene na kĩla meũweta ta vena mũvango wa kĩmanyĩsyo kĩnene kya Scott Christian University kũtava kĩtheka kyoo kĩwanza kĩĩ, kĩla nĩ kya eka mbee wa 3 na kĩtũmĩkaa nĩ amũika ta vandũ va kũthaũkĩa. Ene nthĩ aa meweta matelemile mũno kwona andũ ala mewetekana ta maumĩte kĩmanyĩsyonĩ kĩu mayĩkĩa wiio kĩwanzanĩ kĩu. O tondũ Daniel Mwongela, mũandĩki witũ wa maũvoo kuma Masakũ, ũkũtũelesya, nĩ kana maovisaa kuma Scott nĩmenda ene nthĩ methĩwe na mũĩkĩĩo na wũmĩĩsyo kavindanĩ kala ũsũngĩo wa kũtũa ũendee na kũmanthwa. Dan. Ene nthĩ aa mena ũthatu wa kĩtai nĩmaelesye kana mayĩsa kwĩtĩkĩla kĩwanza kĩĩ, na kĩla kĩthĩĩtwe kĩ kya ũunĩko mũnene kwa ene nthĩ ala methulũkĩte kĩmanyĩsyo kĩĩ maũndũnĩ ma mathaũ, mbũmbano, katĩ wa maũndũ angĩ, kyoswe. Nĩ ũvoo wa kĩtheka Scott Mendo Grab kya community. Twenda ũmakany'a tũmee kana kĩtheka kĩĩ nĩvo syana sitũ mbee wa 1000 kĩla mũthenya syũkaa ũthaũkĩa. Na ĩla meũka makosa kĩtheka kyu, nĩ nzĩa ĩmwe ya kwĩa syana sitũ silike ndawanĩ sya ũlevya syĩsĩlĩte super highway. Kwoou twĩng'ang'ana na Scott, twĩlika maovisinĩ onthe ma selekalĩ, na onethwa yĩ bidi tũende kotinĩ, nĩtũũthi kotinĩ nũndũ kĩtheka kĩĩ ti kya Scott, nĩ Kĩtheka kĩĩ nĩkĩtethetye mũika witũ. Syana sitũ ila syaĩle ĩtha ilikĩte mĩandaratinĩ, syumaa sukulu ilikĩte vaa. Ala ma mũika manaandĩkiwe oyu maumaa wĩanĩ mokĩte ũlika vaa. So nĩ kĩwanza kĩkipĩte syana sitũ busy na iketha syĩ na kĩtindo kĩ kĩtumi. Kwoou ithyĩ twenda kwasya ona kwa atongoi maitũ, twĩmũvoya mũũngame naitũ, nũndũ kĩĩ nĩ kĩndũ kĩũtũkony'a, kĩũtethya nzyawa sya oyu na nzyawa syũkĩte. Ũndũ wĩ o vo, Kivu wa kĩsio kĩĩ nĩwaelesye kana nĩmekũendeea na ũtũmĩa nzĩa ila syaĩlĩte kũete wĩw'ano katĩ wa ene nthĩ ma kĩsio kĩĩ na kĩmanyĩsyo. Or they should embrace peaceful coexistence between the institution and the neighbors. And secondly, we will go to the Department of Investigations, because members of the public are claiming as though some of the things were not done right. Vala namo nthĩnĩ wa ũsũngĩo woo, atongoi ma kĩwanza kĩĩ kya Scott maelesye kana nĩmekwĩtha yu maimantha nzĩa ingĩ sya kũatĩanĩa na ene nthĩ na kũmantha na kũete wĩw'ano katĩ woo. Na ambapo tumesikia kuna watu wanatembea huku with the assistant chief and the chief, doing survey work of a community field, which we totally disagree with what they have been doing. Alafu tukiwa hapa tukaambiwa na watu wa bodaboda kuna watu wanazunguka huku wanaweka beacon. In fact, tulienda kuwapata wakiweka beacon kwa community people ambao ni majirani wa hiyo Scott, pande ya ukienda King'ang'ani, na tukawasimamisha, because when you are doing a process, you must involve, you must have public participation, kuhusisha wale ambao ni majirani wao. Ni kutafuta suluhisho between you and Scott. Si ni sawa? Hakuna vita hapa. Hata mimi nashangaa ati hata mtu anasema sijui nini nini Scott. Hapana, ni tunatafuta suluhisho. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma kĩwanzanĩ kya Scott, ĩtina wa soko wa Mavivi kauntinĩ ya Masakũ. Na nĩ mũsyaĩĩsya vau nĩtwavika mũthya wa vilingi wa maũvoo mwendonĩ wa saa 7. Nyie nĩtawa Stephen Mwema, nĩ mũvea nũndũ wa kũsyaĩĩsya kuma mwambĩĩo mbaka mũthya, nĩ mũvea nũndũ wa ala matetheesya kũmbany'a na kũete vilingi wa maũvoo. Na yu twĩthĩane ĩngĩ kwendanĩ kwa Mwĩai, endeea na ũsisya Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba.